Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaina Allah patapanga tanene angala padangare ilmi silawanga solekama ngaraina alaikotoyanga wajanga sadangare alai anta sanga masoanga tabadara alai anta nangarafanga kanangare alai anta inge kesirunga wagangale alai anta mege sebanga sadangare alaya abenge beyanga mohanga amad adayanga aranga asalahanga fikanga ini alayanga muanga yadayanga mumanga jadayanga imanga amalakenge tanga ini Allah maranga ewajanga kaayang la soar adaya karinge malawanga liida haini Allah dukanga safigili mubarak atawir dunanga ayamanga nasangare Allah maranga enala enge soangana atabe soranga ilanga ilanga ika Allah walagamanga matakanda asalallah tawan malangan salanga alanga Allah wanga tanga kalanga dayang laubake Allah wanga tajanga lalabanga ngayadanga ika Allah wasti janga rotayang Allah habibi Allah indakanga labayanga lapangare Allah indamanga sadangan mangami elowa ngatana ngadalenge rahili Allah jeto ngawadanga mausanga elokol tokenge filiyanga dalenge elo Allah wanga toanga amalenge rasanga elo angayo anga saukanga jaze lo Allah nawa anga teleka ngalamana ngaze
alai angkari ngiri maulangan sakangari Allah abadang lekang alam nisekenge doya rajo Allah fat lekang ala jamangan gafingira Allah fika kanda asanan tu andi Allah yang abasingir royang nadingira Allah fa genge senewanga ajengiri Allah yang amojengir rominanga saingiri Allah yang agiyang asiyang ulang adi Allah figimu ingin matingin omongari Allah sanga idanga abadanga kata mangala Allah wangan jalanga anaha hasingina Allah fika yang ibadarongan tajagalah Allah falakang ala wasafangan hasingina Allah laisa angada kaming ka asala Allah katoyang ajadang sanga ini Allah faalangai kalanga usalala Allah danga imangan tolanga dangare Allah yang awarengi yalanga sanangati Allah yang arrafingi odang ajangati Allah kafir angan dia ngaju janabi Allah wa gafingiri ansanga ye angati Allah sallallahu alanga Muhammad arda sallallahu alanga Muhammad arda